Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya berada di Kasin sepanjang Gondang Legi, Malang. Kali ini saya berada di depannya Sound Brewo Audio. Kali ini Brewo Audio membawa 12 subwoofer pakai box Kobri sama planar. Kobrinya 18 in, kalau planarnya 21 in. Dan middle-nya pakai asli. Ada 10 middle, pakai rodal juga. Ada 4 box rodalnya. Brewok ini turun dari Ranupani langsung ke sini, ke Kasin Gondang Legi sini, belum pulang sama sekali. Mantap ini lur, full horeg. Ada tulisannya itu, pemburu horeg Gondang Legi. Udah, kali ini saya ke Blizzard Audio. Blizzard Audio juga membawa 12 sub, pakai CLA-nya ada 6 biji. Itu katanya punyanya Ugratani. Dan yang bawah itu pakai box Martin. Dan middle-nya itu pakai JBL kayaknya. Iya, JBL. Wah, ngeri. Warning lur, Blizzard Audio. Martinnya itu membawa 1, 2, 3, 4, 5, 6 dan CLA nya 6, berarti jumlah 12 subwoofer. Oke dulur, saya ke MHN. Kali ini MHN juga membawa 12 subwoofer model CLA. Ini kayaknya baru dari MHN Audio boxnya. Dan middle-nya itu pakai RDW. Wes, bagus lur, membawa 8 middle balap lur. Itu bawaannya MHN Audio. Dan juga full lighting lur. Kali ini lightingnya udah dinyalakan, itu banyak, sekitaran lebih 40-an beam sama parlet. Keren lur. Udah mulai dinyalakan semua ini, beamnya sama parletnya. Mending lur,
gensetnya MHN Audio. Pakai 60 kVA yang di sini. Yang sebelahnya itu biru kayaknya 150 kVA kurang lebihnya dulur. Maaf ya dulur, nggak bisa lihat ke belakang, lihat powernya, soalnya nggak boleh kalau nggak pakai keplek atau panitia. Penting lur. Ini tempatnya ini kayaknya bukan lapangan ya. Kayaknya barusan ditanami tebu ini, terus diratain, dibuat jackson bersama. Dan acaranya ini untuk bakso pembangunan Masjid Al-Ghazali, itu masjidnya. Monggo dulur yang ingin merapat langsung aja ke Desa Kasin sepanjang Gondang Legi Malang. Tempat parkirnya karcisnya itu 15.000 lur, murah meriah, full horeg. Oke dulur, sekian dulu dari Jong Channel. Terima kasih. Jangan lupa subscribe, like, comment, share video kami ini, dan subscribe